Masibulele ba uMajola. Sendibona uba bekuthiwa yi-by-election le iqhutywa apha. Hayi ngathi iwadi kuzayiwina. Mhlawumbi nalaa nto ithandazelwa apha kumfundisi yale veki zayo. Mhlawumbi uba bebekuthiwa bakhe bagqithe apha batsho le nto basiphethele yona bacinga uba bazayenza. Mhlawumbi bekawulunga izinto. Mhlawumbi ke laa through the eye of the needle ekuthethwa ngayo apha kuDr Tebelele agqithe apha esidlangalaleni utsho. Ndizama ubulela ke baba. Sizawufumana ke ngoku umfundisi uQuluba angene ngeyakhe i-English. Niyazivile mos ezi English. Kunjalo nje omnye utshwe ekolweni, omnye utshwe ezimbanjeni, omnye ubetha ngaphakathi edolweni, kodwa ndiyeva nje ubana bahamba nani ngomgca. Kunjalo nje ke ngoku ingathi niyaziwa nokwaziwa because ndifumane ndiziva nibizwa nangamagama, nibizwa nangamagama. Ngase kuthi kanti ke ningaba bazawukuya ngala maxesha azawukuya xa kuchithwa amanzi. Mfundisi wam. Moya uyavuma, moya wa, moya wa, uyavuma, moya, moya, uyavuma, moya wa, kavumi moya, moya, kavumi moya, kavumi moya, moya, kavumi moya, moya, kavuma moya, moya, kavuma moya, moya, kavuma moya, moya, kavumi moya, moya, kavumi moya, moya, kavumi moya, moya, kavumi moya, Presidents zam ne convention yonke, moderator we program, honorable guests, panelists and all leadership ekhoyo befundisi nomntu ongokhona emnqubeni, nomama obhuti osisi, manibulise igama elihle lomfeli nomvukeli wethu Yesu Kristu Nkosi yethu, amen. Ngibonela ukuthi ndiyajoyina. Alright, okwami nje kufutshane kakhulu kukuma okanye kukuzama ukuma ezinyaweni zebandla, kungekuba ke ndinegunya, kungokuba nje sizamele uba sincedisane singalamadodana. Ndicinga okokuba oko silapha upresident ubeke phambi kwethu iindlela ezimbini, indlela emxinwa nendlela emthebelele, efuna into yoba masikhethe okokuba sizawuphuma ngeyiphi indlela. Inyaniso yile yoba yona inkonzo inayo imigaqo nemigqaliselo eyibekayo ngezi zinto phambi kwethu. We've got sexual harassment policies, we've got policies on gender-based violence, we've got book of orders and resolutions of conference condemning all of these things. And the question is, why do we have to come back and talk to the same things while the church keeps debating all these things? And as a result, we are losing the ground, because now we are drowning in all other business of resolutions about elections and church positions, yet There are these critical issues, but because they are there, zistale, zigatherisha dust, and no one is actually looking at implementing okanye thathele ingqalelo le nto. Ndicela ukwenza umzekelo omncinci owenzeka ngoku ndihleli apha, and I know that it was a joke, it was a pure joke, and it meant no malice whatsoever from the act that just happened now. Umntu endingamoyikiyo ke apha umnye nguDalikhaya lo usuka esebetheni yam. UDalikhaya ngumzekelo lo, bazalwana, ayingoda ndithini nguDalikhaya. UDalikhaya ngoku Mamqwathi aza apha, uyadiva phambi koMamqwathi, right? Then Mamqwathi uyeza and xa egqitha uMamqwathi kwakhona, uDalikhaya ujula ifowuni ezinyaweni zikaMamqwathi. And now ndithi thank goodness that Mamqwathi ngumrhamente wethu, because uyasazi. And so I'm hoping that how she felt is not how would have been perceived. In actual fact, that was sheer harassment. That when a woman passes by, ezanto zoflate, ezanto zokubamba attention yakhe, and for crying out loud, we are in God's gathering in church. Now, I know it was a joke, a pure joke. There was no malice. But it is the smallest thing that triggers i-image yecawa, eyithatha ihlise ezantsi kwegadi, because we are refusing to accept that inkonzo sisibhedlele. And once we get into church, we think that we have already arrived and completed. And then there are behaviors and tendencies that we refuse to let go. Even is it behaviors, not tendencies that are socially constructed in our minds, yet causing strife and conflict between male and female, women and men. The debates about female ministers and all those kind of things, it's a debate about perversion. Because at what point does a female minister stand in this convention and the indoda nibona umfazi? Kufikelele ndawoni? And so xa ndithi upresident usikhokelela kwindlela emxinwa, uthi masivume unyangwa, uthi masivumeni ukunyangwa ezi zinto ezisibangela into yoba ngabana sibe sithi sisecaweni but sibe singekho secaweni, ezi zinto sithi singamadoda akholiweyo but sibe imizi yethu iphalala, right? And so xa ndithi cawe sisibhedlele, I mean abantu abangootata, including myself, are suffering through quite a lot of catastrophic experiences ezimpilweni zethu. Now, if you go back to Intshumayelo kaMfundisi uMantino the other day, you go back to Mshengu, you go back to Mfundisi Makokomane and stuff like that. What we keep on doing day in and day out is that we keep dealing with the symptoms and not the root causes of what actually causes le nto siyiyo, right? Imarch to emapoliseni, Mshengu, is dealing with the symptoms of what happens deep within. And singabantu abangamadoda, we are refusing to accept that we are broken because we come from broken environments. Another example is that many people know me as uTshawe laMamfene, and they don't know where does that come from. And it comes from the fact that ndingumntana kaMamfene, ndikhulele eMamfeneni. Utata ndidibene naye ngo-2005 for the first time ekoneni yestrato kwa-7-Eleven eFort Road. And so growing up, and I was 28 then, ndizawuthatha unkosikazi. Do you know what I'm trying to say? For 28 years, there was no father figure telling me how to become a husband or a man, whatever the case is, because my mother had to be a mother and a father at the same time. Xa ndingena kwam, how do I become a father in my child? Ndingaqinisekanga noba ndingumfene noba ndingumtshawe. And so bangapha abantu abalapha who are coming from the same backgrounds. And I'm pointing you back to intshumayelo kaMfundisi Mantini. And we refuse to submit that we are hurting from all those things. We refuse to submit that we are hurting from generational curses. If you get what I'm trying to say, right? Because once again, I'm putting you back there. And the worst things we do is that uAdam akho nto ebhayibhileni wayeyoka imbotyi ngoku inyoka yayifika kuAdam. In fact, uxa kuza uba Adam uthi ndilapha. Inyoka ifike kuEva uAdam ekhona. Yathetha noAdam because uAdam ufethelwe umnqwazi ecaleni kwaEva. Meaning that waye kuAdam iti yakhe yabanda kwahlala impukane ekhona ehlala apha endlini. And because we get busy with everything else, and we get busy with the things of God and think that we're spending time with God. Mshengo ndifake activity nge-public holiday kwam. Amadodana nam ayayazi loo nto leyo. Athi bathi xhuma ibhatyi ngeJune 16 akhona ayazi yona nto. Umongameli uMonday masoloko uziba uxhuma ibhatyi ndibuza uba kukho ntoni kwakho. Umfazi nabantwana and all those kinds basendlini ubhizi ufuna uphuma wena uyoxhoma ibhatyi uhlala endlini wenza isoseji wona mama. Do you know what I'm trying to say? Because you are hardly ever there. Do you know what I'm trying to say? And so umfundisi uTshabalala is then, I also wish to challenge the church that we need to stop normalizing the abnormal issues. We need to stop making it normal to chat about It's not normal. We need to begin to encourage those guys within our midst who love their wives and children and encourage them to do that even more instead of wanting to catch them out that sifuna uba exposed by now actually bayatya. Side sibaorganizela abanye amantombazana. And so if indoda ikhona ingqondo eseziyiphethwe ngempumlo, we need to encourage them. And so the reason why kuthiwa singamadodana, if I may shout, it is because we are invited to lose ourselves when we get into this space. That's why u-CEO esubmita kunogadi. Do you get what I'm trying to say? Omhlala. Now, udanikwazi DG Premiers and stuff like that. Xa ufika emanyalweni ukhokhelwa ngutata ophethe igadi as uvice wesekele. Because kufuneka ubu-DG bakhe, right? Bushiyeke e-Premier's office. You know, azofunda i-submission kumntu onesikolo esingaphantsi le kubudokta bakhe and all those kind of things. You get what I'm trying to say? Now, ingozi esingena kuyo konke is that we come to church and still want to be uDr. Tebelele. Do you know what I'm trying to say? And singavumi ukufunda ukusubmita so that when we learn ukuthotywa nokuthobeka, sisuswe lento indlongondlongo apha kuthi, because bekulula uba kuthiwe lumanyano lwamadoda, but indoda yindoda kwayo. Kufuneka izoba yindodana apha enkonzweni ifundiswe ukwehlukana nezinto ezibulala ubudoda ekhaya. But ixa ifike ekhaya ifike indoda yamadoda. Bangathi abantwana xa ingena baleke. Ingatheni ii-newspapers bentlanu ngecawa, iphathe remote zonke ze-TV neze-DStv zonke zibe lapha. You know, because usekhaya ufunde enye ngapha ubambe enye ngapha iremote zikuye, abantwana bahamba bayophuma bayodlala phandle. Xa bedlwengula abantwana phandle, uzawuthi okanye xa intwana yakho isenza into ezingekhoyo, uzawuthi le ntwana ayindifuzanga. The truth of the matter, uyikhulisanga. Xa uyolusa laa ntwana, uyolusa ngotywala, uyikhuphela ibhotile yamakhwenkwe nebhotile yabafana. Xa ibuya ilikrwala inxila, ifundiswe ngubani? Xa isithi ndikufundele, ndibolukele ubutywala, ibimnikwe ngubani? And we as Christian men, perhaps Mshengu, if we talk men in the making, we need not to start from the boys, but start from rediscovering a man's soul. Because a man is lost in himself. And when I'm talking about a man, I'm talking about myself as well. And I need help from you and my colleagues and my peers. And where we need to start, Mshengu, is that before we go to boys, we must rediscover ourselves. We must talk to the issues that eat us up. Because asikwazi uthetha, singahlala thina sithi ugeme, sithi intloko, sithi udry and stuff like that. Kanti ungcwane waphelelwa ngumsebenzi. Ndiyova ngonkosikazi wakhe xa ndifika endlini kungcwane akanamsebenzi. Okokugqibela ndihlale phantsi, moderator. Ngoku ndandiphangela ndandisebenza ngee-devices ezimbini noZulu. They are both similar and concerned with the same thing. A thermometer. Ne-thermostat. They are both concerned with temperature, but their duty is different. I-thermometer ngula mcingana ufake emntaneni uchekishe ubushushu bomntana, right? And the thermometer is always used in a reactive manner. When we see something wrong, then we get reactive and then take i-thermometer simeasurishe temperature yomntana, siyibone uba iphezulu, simfake iPanado, right? And i-thermostat yilaa device ipha kwigiza. Laa device ipha kwigiza, if igiza yakho uyisete ku-60 degrees, angene amanzi kwigiza, right? I-element iyawafudumeza amanzi. Xa ifika ku-60 degrees, i-thermostat cuts off the power so that amanzi angabili. Xa isihla i-temperature yamanzi below 60 degrees, i-thermostat kicks in, inyuse i-temperature. Now, the biggest trouble we are in as a church, and a debate that this convention is inviting us to, is that we act more, or we behave more as thermometers, because we are quick in measuring the ills happening amongst ourselves. We are quick in doing matches. We are quick in saying not in our name. We are quick in condemning things that have already happened. Right? More so that as amadoda ebandla, we are very active with our thermometers esitratweni. Keep measuring the temperatures zale line wonke le ngingqi, and ube yindoda yamadoda, because sicinga fana uba ubudoda is that which is between our legs. And then we therefore need to be thermostats, that which will regulate what happens in our midst, such that we do not normalize the abnormalities and we get uncomfortable with things that are not of God and that are not good enough for our families and ourselves. We therefore need to regulate how our families are living for the better. We therefore need to regulate how our spouses and wives are relating to us. We need to regulate how my colleagues are relating to their families, as such that if i-colleagues zam zindibona ndibhoxa, xa ndishumayela ndicinga fana uba abantu abazeziguqweni beza kum betsala bubuciko bam, kube kumntu azawuthi kum, abazi kuwe Quluba, batsalwa yi-anointing, because kukho into ephilisayo phaa kubo. Because if we cannot talk to that amongst ourselves, ndizawucinga into yoba bonke abantu abazeziguqweni batsalwa bubuciko ne-eloquence yam, bathi besothula imithwalo ndiyilayishe, because I have confused how to become a thermometer, or rather a thermostat. And the challenge that I'm giving to myself and the church and everyone here is that choose what you want to become. But this thing takes one man who will make a decision, come hell or high waters, and say, I will live according to how God wants me to live. And I will not normalize things that are not normal in the kingdom of God. And I will practice an upright ethic kwizinto eziphilisa ibandla neziphilisa abantu. And more so, I will protect and love my girl children and boy children. Because even boys suffer in our hands. Yes. And they suffer so badly as much as women. And there are some of us here who were once hurt in our childhood. And see, we repeat that all the time. Ukiseyini esithanda uyithetha befundisa uxolweni, xa uNozulu ebuza uba Quluba bangabantwana bakho, ndithi babini abaziwa icawa. How foolish. Babini abaziwa icawa, yet ndingomnye wabantwana abangaziwayo. Mna ndithetha ngam andaziwa, because mama wabaleka nam. And I repeat that. And I go around making babies and babies and babies and babies abangaziwayo. When does the buck stops? Shouldn't it be me who will say, abantwana bam bakhule ngaphandle kwam regardless, because I don't know bakunjani ukhuliswa ngutata. Shouldn't it be me that would say, if umtshato wam uyaphela, Ndincede Thixo kungabi kungenxa yam. Nonkosikazi udecide ukwenza yakhe into emkeke nelizwe and stuff like that. Let it be on her account. But I, as a man of God, ndingabalelwa ekuchithakaleni komzi wam nabantu nokonzakala kwabantwana bam. Abantwana bam should never ever get to a point of saying nobutate beyintoni kodwa besithanda. Because they know how respected I am by this multitude that is sitting here. Yet endlini bathi nobutate beyintoni because kukho into endiyenye endlini endingeyiyo ecaweni. Manje kukho into endiyiyo ecaweni endingeyiyo endlini. Ndicela uvala kuloo ndawo utatam ndithi ke it is upon ourselves. Masibulele mfundisi. Masibulele mfundisi. Ndandiyitishara. Aphinde ndangunobhala kwenye indawo ixesha elide. Ndiyakholwa into yobana xa kuthethwa into ezibalulekileyo ezinje, ibe khona indawo umntu obhala kuyo. Ubhala encwadini noma ubhala efowunini, awunozibamba zonke ngentloko. Now, as I'm listening to umfundisi apha and other panelists, I've listened to a number of other abefundisi. Ke ngabamameli abefundisi abaninzi. UThixo utyale into enzima apha kuthi. But ilizwe linale ngxaki elinayo, kodwa kukhona into ityaliweyo apha kuthi enithi xa nimile apha nibeke imicimbi, ukunzula kwenu kube kwenye level engafumanekiyo nakule ndawo sikhokhelwa kuyo. The depth, the quality. But why sikule meko sigqibo zotywa zezi zithethi zonke apha when we have this quality? Kukhona abafana abancinci apha, abanye bakwi-guild, abanye baphaya elumanyanweni, abakabi ngabo abanye nabashumayeli. But kule mini ekuthe xa kuthiwa icawe yolutsha kungene bona, kugcwala abantu esiguqweni ngaloo mini, kodwa kuthetha abantwana, which means uThixo has endowed us with enye nje i-richness and watyala ifake seeds of greatness apha kuthi. But why ilizwe lakuthi linje? I think umfundisi ubecangcatha kwezo ndawo. Ndiyamthanda ke kule ndawo ithi we like dealing with symptoms. Siyathanda thina udila nezinto esezenzekile, singawujongi intsusa yazo. UPresident uThabo Mbeki, eyona nto yayibangela abanye abantu ke bamcaphukele phambi kwesizathu, yayinto yoba wayesabuza imibuzo engaphendlekiyo efanele ubuzwa phofu. Kuba xa ugqiba upresenta kuye iripoti, upresenta iproblem, uyabhala bhale, umbona uyabhala, ethubeni ayeka abeke ipeni phantsi, asebenzise isandla sakhe umane esendlini. So mazi ke ngoba ugqibile ngale report, angathi adlalise zazandla. So mazi ugqibile ngale report, so uzithethela nje. Umbuzo wakho wokuqala endicinga uba ndirhale siwubambe sonke apha xa sidishana nemiba, wedla ngokuthi what is the nature of the problem? Lo mbuzo ubuzwa umfundisi uqulu, ufuna i-cause of the problem. So nafuna abantu sidibana apha, kanti sizodibana nje ngee-symptoms, sizodefine i-problem. Funeka siye enzulwini, what is the cause, siyodila ngayo so that singaphinde sibe kule ndawo xa sidibana okwesibini. Mfundisi wam, umfundisi uPeter ongenayo ngoku, sizongena engxoxweni. Ayeza amaphepha bethuna, kodwa aseza mqhazu. Andazi nobana ento zithethweyo nasezinifumene zanosele. Awubhali gama kwelaa phepha, faka umbuzo ize ngaphambili. Oh, badanile abanye, kuthethwa nabo. Uhamba.